Reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál kontinua kestiona kona-ba eletrisidade ne'ebé sempre mate lakan iha kapitál Dili. Reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál kontinua kestiona kona-ba problema eletrisidade ne'ebé sempre mate lakan iha kapitál Dili. Membru Parlamentu Nasionál sira-ne'e levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál no kontinua ezije ba governu, liuliu ministériu relevante, atu toma atensaun ba kestaun ne'e, tanba Dili nu'udar kapitál nasaun, ahi tenke lakan estavel. Normál, sai kalau eletrisidade kada mate, lakan mate, lakan separa, lakan kube. Ada tahu nian. Lakan sudah ke 5 minutos mate fali, lakan sudah ke 5 minutos mate. Ini namanya, kalau ada problema ini kali. Pas fulan ne'e laran, ahi lakan mate, lakan mate, lakan mate. Ami fó tempu ele para fora de sosiál, sini para ahi sini tama, langsung deputadu para kestiona. Ona aparellu eletróniku kuaze barak estraga. Tama ahi lakan mate, lakan mate. Rin ne'e, bele tau atensaun bele. I ha'u-nia intervensaun, Prezidente. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adrito huku katak governu sei envia ba ministériu relevante nune'e bele rezolve situasaun ne'e ho sériu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.